Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baadiŋolu, ali baadimmaa le mu, Dramé le mu, m be ali tentu la, ka ali jayi, ka ali nimbaara. M baadiŋolu, bii duŋ, ali niŋ ali baadimmaa le be kacaa kaŋ forumoo kono. Dramé Sisoko Habbatu Sauda Forum. Araaboolu ka a fo ɲiŋ booroo ye le, khalla tuffa. Khalla tuffa, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake Ala la deemaaroo kaŋ, anduŋ khalla tuffa mu kuu feŋ kende baa le ti. Anduŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la sunna booroo le mu, a beteyaata baake niŋ kuuraŋ jamaa la, Ala la deemaaroo kaŋ. Woto baadiŋolu, Faranseelu ka a fo ɲiŋ ye ko vinaigre de sucre, Angileel ka a fo a ye ko apple vinegar. Apple vinegar. Woto, m baadiŋ maa, ɲiŋ ka miŋ jaara saayiŋ duŋ m bi naa bula la ali ye wo le kono. Woto, m baadiŋ, ɲiŋ khalla tuffa ɲiŋ a ka miŋ jaara doroŋ, wo le mu pile ti. Ɲiŋ khalla tuffa a beteyaata baake pile la, anduŋ a ka pile jaara le. Ɲiŋ khalla tuffa a maŋ ke supermarketoo taa ti. Ɲiŋ mu ntolu la khalla tuffa le ti, Sisoko Habbatu Sauda la khalla tuffa le mu, anduŋ ɲiŋ khalla tuffa mu original khalla tuffa le ti. Baadiŋolu, woto m be a fo la ali ye ko ali kana caakaani ɲiŋ booroo la. Ɲiŋ booroo a ka pile bondi le, pile Mandinkoolu ka a fo a ye kooboo. Faranseelu ka a fo a ye ko hémorroïde. Angileel ka a fo a ye ko pile. Inshallah, woto ɲiŋ ka wo le bondi, Ala la deemaaroo kaŋ. A muka daŋ wo fanaa dammaa la, a ka kono futuwo fanaa jindi niŋ a ye a tara moolu minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ fat soto konoo kono. A ka fat bee jani le. Ɲiŋ nak, niŋ a ye a tara gastric ulcer be i la, i buka ate miŋ. Bari niŋ a ye a tara fanaa wo be i la, fat fanaa be i la, saayiŋ i be muŋ ne ke la, i be a ke la i la tii to le, mbaa walla i ye a ke i la kinoo kaŋ. I ye a faamu le? Woto niŋ i lafita kono futu jindoo la, i ka a ke kinoo le to, i ka a domo, mbaa walla i ye a ke tii kono, i ka a miŋ waati wo waati. Woto, ɲiŋ khalla tuffa a beteyaata baake. Bii duŋ, m be ali ye Senegal bankoo kaŋ, miŋ keta Dakar ti, m be a fo la ali ye ko m be ɲiŋ karoo miŋ kono, bii le mu a la on the 28. Bii le mu a la tili 28 ti, anduŋ bii le fanaa karoo ɲiŋ faata. Woto m be a fo la ali ye ko, ali baadimmaa le mu, ali kafuɲoomaa le mu, ali teeroo le mu, ali kanuntee. Woto hani bii, m be ali ye peejoo kono le, anduŋ ka ali kalamutandi jaaraloo ɲiŋ na. Jaaraloo ɲiŋ nak, Ala le ntolu niiboo a la, anduŋ fanaa, alhamdulillah, n jikita ko ŋa a fahaamu le. M maŋ a fo ŋa a noo, feŋ buka noo, bari ŋa a fahaamu le kuwolu ka taa ɲaameŋ, aniŋ kuwolu ka naa ɲaameŋ. Woto, ntolu maŋ ali docteur le ti, niŋ i naata niŋ herbalist booroo la karoo la, miŋ keta moofiŋ booroo la karoo la ti, wo le mu Kiilaa la sunna booroo. Inshallah, ntolu mu woto docteur le ti, Ala la deemaaroo kaŋ. Woto hani bii doroŋ ka ali kalamutandi n na nomba ɲolu la, 3354734, 2196766.